mvshv́l shø̀nlv́m nø mvgàm pè nvng Lazaru mvshǿl. Ya mvgàm pè nø ang cúnshì we nìlà taq tv́ngshaq mvgàm nø dvzøm dvzi køq dvnge walv́m màvl vdáe. Inìgø Lazaru nø tv́ngshaq dvshà nø mvgàm pè v́mpà svbóy kèní ja daq we v́mpà shìrì wa gírì nvng tiqdø vm nø zøtrì gí leò dvshá dvré íe. Tiqni rvtø̀ taq Lazaru nø shìá mì nø muqlàng dvzv́rí Abraham pvpúm svng vbun bǿà. Ngà shóngshø̀ng we Lazaru chøtshúcè èvl. Tiqni taq mvgàm pè gø shìá mì nø svmi móng yv́ngpv̀ng tuqá mì. Vgø kachile kachile. Mvgàm pèí svmi móng kèní taq kaq svng dvjaq nø yà ngò nìnø Abraham pvpúm taq Lazaru rong we svng yv̀ng bǿà. Abraham e, Lazaru vl dø ngà gø weyv́ng vl mvyǿnge. Dvshá èzang daqngàe. Yayv́ng nø tv́ngshaq kaqchì nø kadø mvwv́ngshø̀nge. Lazaru svng dèzá rò nø ang wurhà mí tìciq gárcè dvbvng toqle vl daqnge. Mvchánge. Mvgàm pè bǿn mvdaqá mì. Nà rvgaq tø̀m taq ècúnshì dvgaq mí nø shøtshúcè é yà ngì. Inìgø Lazaru yapè nø nà yv́ngø v́mpà shì rvtnv̄m nìgø nàí mèzíò dvshá dvré í yà ngì we ngàí shá ngòe. Nàní vkvt èvlshì we shvrà nø tasv̀ng dvbvngké màshvla we shvrà íe. Wedø í nìnø nøngmaq chø̀m svng we dvbvng yayv́ng laq mvchuq daq Lazaru svng dèzv́ra ngàe. Shì yv́ng kèní zun we tiq pèí dvshvng bǿò nìnø nøngmaq chø̀m svng rì gø nøt língshì long nàíe. Wvng dvdvm mòe. We rvgaq tø̀m taq kàdvtutshú kàrì dv́ng mvtā kvt nø yayv́ng kèní yapè Lazaru dèzá rò nìgø angmaq tá nà mø̀í. Wervtnø wervgaq kàdvtutshúrì svrarì kà mv̀ng nø laq tà. Wekvt wa yamóng svng nø tuq lúne. Mvgàm pè nvng Lazaru mvshǿl yv̀ng bǿshà dø nà rvcv̄ngshì ràe. Tiq lòng rvcv̄ngshì. Hang vtvng gvray nà svng noq ngø̀mlv́m rvt nà mvrdvng vnvpshøq rá ngà nà svng shvringlv́m rvt mvrà vl we ngà kaq svng shànshér pvlacè èzø̀ngà. Gvray nà tvrà tèceng shálv́m rvt nàí dèbvng dvgá. Nà bø̀ng svng téchá lúlv́m rvt nà bø̀ng svng wàshvt rélv́m rvt ngà dòng nø mvcø̀n shvngbe svng shaq nònggùn dèkvng rvtnà màmvl màmá we svmì gwi ngà mvsø̀n dòng taq nvng nvng laq rvtø̀ vrv̀m shvrè nà bø̀ pè Yehowa e. Hang vtvng gvray nà svng noq ngø̀m lv́m rvt nà mv́rdvng vnvpshø̀ng rá ngà nà svng shvring lv́m rvt mvrà vl we ngà kaq svng shànshér pvlacè èzø̀ngà. Gvray nà tvrà tèceng shálv́m rvt nàí dèbvng daq ngà. Nà bø̀ng svng téchv́ng lúnlv́m rvt nà bø̀ng svng wà shvring lv́m íe. Ngà dòng nø mvsø̀n shvngbe svng shaq nònggùn dèkvng daq ngà màmvl màmá we svmì gwi ngà mvsø̀n dòng taq nvng nvng laq rvtø̀ vrv̀m shvring nà pø̀ pè ngà gvray. Rvtø̀ vrv̀m shvring nà pø̀ pè Yehowa e.